Pantok, San Quintin. Diaz Michael J. N. Saan atoga ngemket di katukong ti suot dagiti enemapulo ket talo a grade 10 completers ti San Quintin National High School nga iso ti namagbalin nga espesyal ti panagturpusda itay bigat. Kaamay dagiti naganak usar ti sablay ken katukong adaan dayaw ken kumpiyansa a nagmarcha dagiti completers. Taon 2012, napataod ti Techno Transfer Training Program ti Pagadalan, babaen iti Memorandum of Agreement iti nagbaetan ti Department of Education ABRA ken ti National Commission for Culture and the Arts. 2013, nailugi ti hands-on training dagiti learners iti sidong ti Technology and Livelihood Education wenno TLE subject ken ti National Living Treasure ani Teofilo Garcia ti personal a mangisuro kadakwada. Kasi nagbalinan nga kasla best practice ti San Quintin National High School nga during ti graduation digiti grade 10 kat ison iti usaranda instead of agusarda ti syempre maragsakan kami kasi manmano. Si kami lang dito'y abra iti agos usar iti katukong during graduation ma'am. Importante unay kasi aside from digidya ubing makaadal iti skills da, nagdama lang kasla fun ti eskwela data. Kasi data kat after nga usarandan, iso ti ilakomi. May sa akatukong kada learner, ken daytoy ti mausar iti completion ceremony. Kapag yung techno-transfer kat may transfer kanya mino kasanobra hindi katukong. So nga mabayin mi DJ naadal mi nga DJ mabayin mi nga obraan. Very proud ma'am nga usar ko DJ produkto mi dito sa San Quintin ma'am. Very proud nga may pakita mi DJ produkto mi dito sa San Quintin ma'am kasi sarili mi nga obra mo. Ceremony ma'am, ibati danton kita. Ibati danton. And then ilako yung. Ilako mi ma'am. Actually adotik wa nag-order kanya mi manen online pay. So validate katukong may ilako ito. Pundon to ti eskwela. Yes ma'am. So not necessary. Kas diti agro-roll back day jay para into manen nung gastumin to manen para paggatang ti materyales. Dagem ti training program a mapreserba ti traditional a panagramit ti kalugong usar ti tabungaw. Tinumutibiyang anak ka nakaadal, iso lang tinatawid ko ti apokin amang ko. Dahil taman ti plano ti National Commission for Culture and the Arts nga nangyasain kanya dito National High School tapno may patawid kadigito sa marsaro nung kapututan. Kabayatan ti seremonya, nabigbig dagiti completers nga daan kapintasan aramid akatukong. 2026 sa okasyon ng ikalabing isang Motiab Ceremony ng mataas na paaralang nasyonal ng San Quintin Abra. Itintero a probinsya, nagbalinan at trademark ti San Quintin National High School ti katukong. Ken dagiti grade 10 completers laeng ti pagadalan, iti adaan suot a katukong, ita a closing ceremony. Jessica Boreta, Balitang Solid North.